О нашей бабушке Анне Константиновне Төбөлөөх Аана можно написать целую поэму. Вот уже почти 40 лет ее нет с нами, но в нашей памяти она до сих пор вспоминается живо, ярко. Она была незаурядным человеком, занималась благотворительностью. В годы войны, оставшись вдовой, поднимала не только своих, но и детей родственников. Она является прародительницей большого рода Семеновых, которые продолжили семьи Наумовых, Спиридоновых, Долгуновых, Семеновых. Мин Өлөөн төрүт олохтоохторо Улахан Николаевтар аҕа уустарыгар 1890 сыллаахха төрөөбүтүм. Аҕам Бээлгээр Көстөкүүн диэн этэ, ийэм атын дойдуттан кэлбит аймахтара суох Балбаара диэн этэ. 122 сааһыгар дылы олорбута диэн кэпсииллэрэ. Бииргэ төрөөбүттэр 13 этибит. Олортон тыыннаах хаалбыттар уолаттар Уйбааһа, Кинээс Маппый, Миитэрэйкээн, Мэхээлэкээн, Ыстапаан, Саабакаан уонна кыргыттар Аана, Киристиин, Борус, Алааппыйа. Дьоммут Харыйалаах Маайындатыгар олохсуйан олорбуттар, таба иитэр эбиттэр уонна булдунан дьарыктаналлар. Сэбиэскэй былаас кэмигэр холкуостаах буолбуттар. Кэргэним Сэмиэнэп Баһылай Тихонович Дьэһиэйтэн төрүттээх, 13 төрөппүт оҕобутуттан алта улаатан улахан киһи буолбуттара. Борускуо, Кэтириин, Таанньа, Балбаара, Сөдүөт уонна Уһун Куола. Мин Семенова Варвара Васильевна Өлөөн оройуонун төрүт олохтооҕобун. Эбэҥки төрдүлэрим барыта эбэҥки дьон дьонуттан төрүт олохтоох эбэҥки дьонуттан төрөөтөҕүм. Мин ийэм, аҕам Төрөппүттэр эмиэ эбэҥкилэр, төрүт олохтоохпун. Биһиги урут биһиги кырабытыгар бу Өлөөн оройуона олохтоно илигинэ биһиги төрөөбүппүт этэми Өлөөн оройуона 35 1935 сыллаахха олохтоммута. Онтон оскуола арыллыыта Мин төрөөбүт тылбар буолбут 1934 сыллаахха. Ол ол онно дылы биһиги мин ийэм ийэм аҕам отто элбэх оҕолоох ыаллар эбит уонта тахха оҕону төрөппүттэр. Ол аҕаны барыта тыаннан көһө сылдьаллар таба таба иитиитинэн дьарыктанан ото сылдьыбыттар. Онто биһиги бу оҕолор бу мин мин төрүөхпэр дылы мин онус кыыс оҕоннон төрөөбүппүт үһү. Барыта кыыс оҕолор төрөөбүппүт ийэбитигэр аҕабытыгар. Оттон мин кэннибиттэн төрөөбүттэр үс үс уол бааллар этэ. Ону өссө биһигини Уолланыах уолланыахтарын баҕараннар биир оҕотох уоллаах ыалларга атастаһаары гыммыттар үһү. Ону аҕам сөбүлэспэххэ атастаспатахтар этэ. Оннук аҕабыт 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 оттон мин тоҕус саастаахпар өлбүт. Дьиҥинэн уһун олох Олохтоох дьоннор урут биһитэрдилэрбит. Онуоха аҕабытын манна били сэрии саҕана 1904 сыллаахха Кирбэй нэһилиэгэ диэн баара, онно продукта баарын билэллэр, продукта аҕалтара ыыппыттара. Бу оройуон салайааччылара. Онуоха Табалаах, онно улахан сылгылар бааллар эбит, аҕыйах сылгы, сылгылаах, ол таһаҕас тиэйэ барбыта. Дьэ ол барыан иннинэ биир дьиктилээх этэ, бараары сылдьан биир тайаҕы ол былыр туох да көҥүлэ суох бултаан аһаан сиэн сылдьыбыттар буоллаҕа. Бу ол. 35 сааһыгар ол өлбүт эдьиийим буолларар. Дээх үлэһит баҕайы этэ. Өлөөрү өлөрүгэр ийэм балыыһаҕа харайа ыппыт этэ. Ону ол ыарахан ыарыыттан өлө өлөрүгэр туохтаабыт ийэм кэпсээччи куруук оҕом эрэйдээх быстарыгар ийээ абыраа диэн баран баран хаалбыта диэн кэпсиир буолар этэ абыраа диэбитинэн баран хаалбыта оннук эдьиийим үөрэҕэ суох бэтэринээр ыарыһах таба төрөөтөҕүнэ ону харайан дьэ Тилиннэрэр диэн кэпсээччилэр ол бииригэр табаҕа сылдьыбыт дьоннор куруук ол күннэриттэн баран хаалбатаҕа буоллар ыал буолан оҕо төрөтөн биллэн сылдьыахтаах этэ диэн биһиги үрдээҕин курутуйар этибит ол баран хаалбытыгар. Иккис көстөөх эргэ быһыылаах таҥнары бараннар балааккалаах ыппыттара. Онно улаҕана мин тоҕо саастаахпын төрдүөн сыллаахха. Онуоха ийэм, ийэм, аҕам уонна мин эдьиийим миигиттэн алтыһыллан аҕа этэ эдьиийим Татьяна Васильевна. Онно кини били доруобуйаттан үөрэммэххэ ол тыаҕа олорбут быһыылаах этэ. Онуоха Биирдэ арай эдьиийим Таня онуоха «Аҕаа, тайах кэллэ» диэбитэ. Онтон балаакаан арыйан көрбүттэрэ хыыр үрдүгэр арай тайах турар үһү. Онуоха дьэ аҕам хаатын ылыммыт, онтон били ааҥҥа кэлиэр дылы ол били тайахпыт буоллаҕына дьэ Ыыр үрдүттэн төкүнүйэн түспүт уонна балаакка ааныгар төкүнүйэн кэлбит. Онуоха аҕам ыппыт уонна өлөрдөҕө дии ол ытар ытар буол турбатах даҕаны ытары ыппыт даҕаны өлөрбүт. Онуоха дьэ били эриэхэҕинэ били ас аҕыйах буолла. Бөһүөлэк олохтоохторо ону истэннэр дьэ бу тиийэллэр эт эт ылан сиэрилэр ол күһүн этэ балаҕан ыйа курдук этэ оттон дьэ ол аҕабыт барар таһаҕас тиэйэ ол баран баран таһаҕастарын ол Кирбэй диэн иһиттэр тиэйэн кэлэн испиттэр кини оһоҕотоҕун барбыта бөһүөлэктэн онтон доҕор булуммут ол Кирбэйтэн айбах киһини Данил диэн ааттаах киһини Көстөкүүнэп Данил диэн ааттаах киһини икки буоланнар дьэ айаннаан испиттэр. Онуоха били билэ сылдьаллар буол бандьыыттар куһаҕан дьоннор икки киһи билэннэр бу дьоннору өлөрүөх өлөртүөххэ баран уонна бу таһаҕастарын, көлөлөрүн ылан дьэ куотуохха диэбиттэр. Сүбэлэспиттэр быһыылаах. Онуоха били Кирбэй диэн иһэр ханан баарын билбэттэр быһыылаах. Биир кирбэй олохтоох оҕонньор буланнар күүстэринэн куттаан тураннар илдьэ барбыттар. Онон үс буолан айаннаан баран испиттэр. Ол ханан кэлиэхтээхтэрин билэннэр дьэ тоһуйбуттар. Аҕам буоллаҕына табатын били тыаҕа ыыталлар, онтон көлөтүн тутан дьэ табаларын сиэтэн испит, быаҕа баайан. Онтон били доҕоро балааккатыгар хаалбыт, утуйан хаалбыт үһү. Онуоха дьэ ол балаакканы булаллар, били икки бандьыыт уонна ол ол күүстэринэн итиһэйдэр оҕонньордорунан истэр. Оҕонньор утуйааттаҕына ол сүгэ сүгэлээхтэр эҥин буотта балаакка иһигэр ол сүгэннэр төбөтүн быһан өлөрбүттэр моойуна ол доҕорун. Онтон биһи аҕабыт Дьэ бу балааккатыгар табаларын сиэтэ кэлэр истэҕинэ бэйэтин саатар ыланнар хаанынан ытан өлөрөн кээһэллэр. Онтон дьэ ол икки оҕонньор өлөннөр туохтаабыттар өлбүттэрин кэннэ туох харайыаҕай ол ойуурга оннук ытыйбыттар этэ. Онтон били. Күүстэнэн дьэ барбыт оҕонньордорун дьэ сиричик гынаннар ол Кирбэй диэн нэһилиэккэ тиийиэхтээхтэр эбит. Ону кэпсэтэллэр үһү ол икки бандьыыт. Ол ааттарын да суолларын билбэппин мин, уһулумматахпын даҕаны. Хантан да кэлбит дьоннорун билбэппин, бу мантан маннааҕы олохтоохтор буолбатах быһыылаах, хантан эрэ атыыһыттар кэлбиттэр быһыылаах. Баҕар ол сэриигэ барымаарылар дезертирдэр буолуо баҕар хантан эрэ кэлбиттэрэ буолуо диэн таайаһаныыбын оттон онтон кэпси утуйа сытан кэпсэтэллэр үһү бу Кирбэй диэн сиргэ тиийиэххэ уонна тиийэммит төгүрүччү бөһүөлэги бөһүөлэккэ уот анньыахпыт диэн кэпсэтэллэр үһү оччоҕо бу бөһүөлэк дьонноро бары өлүөхтэрэ оттон дьэ биһиги онно Айбардаан дьэ олоруохпут эҥин дииллэрэ буолуо баҕар, туох туох былааннаахтарын ким да билбэт. Ону истэн били бандьыыттары утуйа сыттахтарына били күүстэринэ дьэһэйдэр оҕонньордоро дьалдьаххай оҥороору гыммыттар диэн күрээбит утуйа сыттахтарына хата билбэтэхтэр. Күрээн тиийэн дьэ ол бөһүөлэккэ тиийэн кэпсиир туох диэн дьэ бандьыыттар бааллар биһиги дьоннорбутун өлөртөөтүлэр эҥин диэн барытын кэпсээтэҕэ дии. Аны бу бөһүөлэккэ кэлэн төгүрүччү уот анньыллар үһү уонна баһаары ыытан дьэ бу бу нэһилиэнньэни суох гынабыт диэн былааннаахтар диэбиттэр. Онуоха били киһилэрэ күрээн барбытын билэннэр дьэ бу тыллыы барбыт эбит диэн атын сиргэ бараллар буолбу бандьыыттар. Били таһаҕастарын, көлөлөрүн иитэн атын сиргэ бараллар. Аны бу нэһилиэнньэҥ куттанара буолуо буо. Хаалаахтар эҥин ол биһи дьоммут хаалан ылбыттара биһигини өлөртүөхтэрэ диэн барбатахтар быһыылаах, көрдүү тута. Онтон дьэ хаар түһэр, хайыыр. Онтон дьэ ол аҕабытааҕы ол нэһииччэ дьэ буору буллардахтара дии көмпүттэр үһү оттон көтөр сүүрэр эҥин сиэбит буол ол ытыйбыттар эҥин ол көмүөхтэригэр дылы Оннук дьылҕаламмыт аҕабыт. Людей неинтересных в мире нет. Их судьбы, как истории планет. У каждой все особое, свое, И нет планет, похожих на нее. А если кто-то незаметно жил И с этой незаметностью дружил, Он интересен был среди людей Самой незаметностью своей. У каждого свой тайный личный мир. Есть в мире этом самый лучший миг, Есть в мире этом самый страшный час, Но это все неведомо для нас. И если умирает человек, С ним умирает первый его снег, И первый поцелуй, и первый бой Все это забирает он с собой. Да, остаются книги и мосты, Машины и художников холсты. Да, многому остаться суждено, Но что-то ведь уходит все равно. Таков закон безжалостной игры. Не люди умирают, а миры. Людей мы помним, грешных и земных, А что мы знали в сущности о них? Что знаем мы про братьев, про друзей, Что знаем о единственной своей И про отца родного своего Мы, зная все, не знаем ничего. Уходят люди, их не возвратить, Их тайные миры не возродить. И каждый раз не хочется опять От этой невозвратности кричать.